Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Efu yu knapu wan farawe presi, libakanti, luku Bosjebroki, dan a dyersei Mira e kroipi fu abra na Bosjebroki. A verkeer span sowan fasi a ten fu a yari disi, taki skowtu e go knapu na ala tu sei fu a broki futu, dei nanga neti fu luku, kontroleri of a o ten o bigi truck, zwaar materieel, grader, dozer, poklein nanga trawan e psa na Bosjebroki sondro fu mankeri psa. Bigin fu foderoko 23 desember, lockdown e tapu a wakawaka rei lontu gi mangayu, bigin fu 9 yuru a neti. Fu opo a dyen, mangayu kan go a strati 5 yuru mamanten. Granlanti no abi tra fasi fu di covid corona e dangra wi a dyen, te wi luku omeni sma e sori na test tak' den abi covid. Efu yu na tranga yesi, tranga ede sma, dan yu e go miti a tranga bigi powa fu lanti. Skowtu e go teki yu boombox, lawman persiri, wrokosani tyari gwe, vergunning, businesspermissie e go hari puru a yu anu, pri trowe. Moro srefi, wan hebi butu e go broko yu potmoni. Inside Guyana na a nyun magazine di e prisiri sma di lobi leisi, prisiri luku moi prentyi. Tuderoko 28 desember na Torarica den pristeri Inside Guyana, wan fu tru fiti nen di e bedoi Guyana nanga Sranan. A no kan de tra fasi, Guyana e pristeri a libi fu den tu kondre ini ala sei fu libi nanga libi fasi. Turismu, koiri luku moi presi, baiseri, handel, transport, oto, bus, boto, opo langi, kulturu, singi, dansi, skedrei, modo, sport no kan mankeri. Prangron, luku, leisi, prisiri yusrefi nanga Inside Guyana. Lespeki fristeri. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.